Hello guys, kadokave aphanta pini Kapangrum Production Channel along puthot video kimi sita nangvanpipo lapen dak netum arong Rongpharem chojun lapen ladak selfie pon sitame kimpon lapen adim aklong sitame nangpaklangponpo, lasi lam sinang. Jo langtha. Jo hadak lasi non ma adunghet si paklangponpo, lang sinang. Ko-an ma kelang me. Lasi ladak jo langtha, langme tame jo. Non sitame dak mohor chini atum dolo lapen adunghet sitame paklangponpo, langtha. Hi guys. Oh, non ne nangpaklangthuji abangke. Jo ladak ojor kehim adim mate hansaya ketun adim nangpaklangponpo, lasi adunghet ama. Oh, arlo si paklangponpo. Ojor. Akam lo hala hansaya hedi. Mena lo pulo ta hedi. Bortha to borthom bak.